Gekka, frábært að fá okkur heimsókn. Takk fyrir að bjóða okkur. Þú ert nú búin að koma hérna nokkrum sinnum áður. Já, alltaf gaman koma. En nú kemur betri helmingurinn. Já, loksins. Akkurat, vel orða, betri helmingurinn. Betri helmingur, þú hefur nú borist í tal hjá okkur, sko. Já, einmitt. Takk fyrir það, Arnar hefur hérna haft fallið orðið mig. Einmitt. Hvernig hérna út á við hann búin að vera dálítið mikill fighter núna í svolítið tíma og hefur verið að taka slag sem að margir taka ekki. Já, já. Hvað hérna, hvernig hefur verið fyrir þig að vera að horfa á hann taka hennar slag og áttu kannski þátt í því að hann er að taka hennar slag? Já, einmitt. Sko, þið hafði lesið Íslendingasögurnar, það alltaf kona á bakvið, hérna mennina sem að fór út á vývöllinu, það ekki? Alltaf. Nei, ég ber ábyrðað ykkur því sem hann hefur verið að gera undarfærið. Ég var hann svolítið þreytt á tímabilið að hann var svona aðeins þessi heima yfir þjóðmálanum og ég sagði bara heyrið Arnar minn, við hérna heima vitum alveg hvað þú varst að hugsa. Nú þarfti að fara út og láta aðra vita. Og þetta var örglega 2016-17 þegar orkupakkin var, mér minnir það. Þannig að ég bara skoraði á hann að byggja hljónema og ræðupult og honum var veitt það. Þannig að já, ég hef alveg stutt við bækið ánum og kvattan frekar heldur en að draga úr ánum. Hvað með það, sko, að því að út á við þeim, þá oft, sko, eldfimm, þú veist, Arnar hefur alltaf verið að taka eldfimm málefni og væði þau og þá kannski út á við þetta oft þannig að það hefur verið að hjóli þá sem að þóra við eru óvinsælega skoðanir. Mm-hmm. En eru þið ekki að finna mikinn svona þögglan stuðning og jafnvel fólk sem sko... sem segir, ég myndi ekki þóra að segja þetta en, hérna, en takk. Jú, alveg, mjög mikið og sérstaklega nú erum við búin að fara hringin í kringu landið. Ég fór með honum í eitt skipti og Arna fór einn í fyrra skipti með frænda sínum og það er svona fólk, einmitt, hvísla svolítið að okkur. Við erum sammála að við myndum aldrei setja læk á fæslu eða hjarta eða neitt slíkt, sko. Þannig að stuðningurinn er svona maður að mann sem er frábært að finna og bara mjög mikill stuðningur en vissulega hefur líka fengið alveg býr á mót okkur, sko. Hvernig er það? Það venst. Maður er svolítið hissa fyrst, sko, og ég tók alveg eftir að mér fannst svona erfitt að sjá, jafnvel einhverja vini vera að setja lækfæslur á einhvern annan, en við buðum upp á hana leik, við erum að berskjald okkur og náttúrulega sérstaklega Arnar og það er svona, fólk verður svolítið fylltislaust. Einmitt. Gagnvart þessu og ég áttaði mig ekki á því að maður myndi kannski taka pínu nærri sér að einhver er ekki að halda með okkur eða honum en við erum í lýræðis þjóðfélagi og hver og einn hefur bara val sitt og ég óska þess náttúrulega að fólk kjósi fyrst og fyrst með hjartanu í kjörkleiðanum fyrsta júní Einmitt og maður hafa það sem er langaði kannski að koma inn og líka hérna, að kjósa með hjartanu þá sko að því maður upplifir að sig verið að setja upp skoðanakannanina svolítið þannig núna að Mikið að fólk gerir svona einhvern veginn, ég vil ekki að atkvæðinu mínu sé kasta á glæð, þannig að ég ætla að kjósa einhvern af því ég vil ekki einn af hinum sem er að mælast efstir. Mér finnst þetta er svo rátt. Þá ertu náttúrulega ekki að kjósa með hjartanu, sko. Nei, og þetta særi mig næstu því, út af því að þú myndir aldrei halda með einhver vitlusu lægi í Eurovision, skilur. Þú heldur bara með því sem að þér finnst best og flottast. Og Arna tekkar nú bara í öll þau box að mínu viti allavega sem að forseti þarf að hafa. Þú veist, þekkja sögu, lands og þjóðar og kunna skil á tungumálinu og talar fjölmörg tungumál, náttúrulega lögfróður og bara þykir andum Íslendinga og alla, hvort sem það eru smáir eða stórir, skilur. Þannig að þetta er svolítið snúið starf og maður þarf að hafa allt spektrumið, er svo maður að segja, og fólk hefur skoðun og allt það og ég held að við saman séum bara kjörin í þetta við vegum hvort annað upp og þó ég sé ekki það hérna með einhvern roka en ég held að sé ákveða raunsa í því líka við erum búin að þekkja sér 1990 þannig að við kunnum að dansa saman tango og stundum þú veist þarf að gefa í og stundum aðeins að draga úr og finna jafnvæg Hvað er hérna þetta sem að þú ert að koma inn á með hjörtun og lækin? Hvað segir þú það Arnar? Því mér finnst það sé að verða svo mikið breyting í, við erum búin að vera, við höfum nú svolítið rætta þegar þú komið með hennan pólitíska réttrúnað og ég veit að bara fyrir víst að það rosalega stór hópur
af Íslendingum sem skoðana kúaður að því leita fólk bara þorir ekki að segja það sem það að hugsa og fólk þorir ekki einu sinni einmitt að setja like á samfélagsmiðlum. En ég upplefi við séum þar sé mikil breyting að verða en erum við ennþá þarna? Ég held að sé að verða sko umpólun en hvað langt í, í að það gerist, ég veit það ekki ég að binda vonið við að það verði nú í þessum forsetakosningum að fólk svona í einrúmi og í þessu frelsi sem það hefur í kjörklefanum bara láti hjarta ráða för en ég átta mig á því auðvitað í samtölu við fólk að það mikill þrýstingur svona samfélagsþrýstingur á að þú sko sért að kóa með ríkjandi valdi og kannski það á öllum tímum svona ákveðin krafa það að svona það alltaf einhver ríkjandi hugmyndafræði sem að krefst þess að þú sýnir valdinu undirgefni og svona en þetta svona það sem auðvitað svo sérstætt á okkar tímum það þessi möguleika stjórnvalda til að svona að útvarpa þessu betur og í gegnum fjölmiðla og með því að styrkja fjölmiðlana og nú náttúrulega stór hluti Íslendinga svo sem starfsfólk ríkis og sveitafélaga og þar þetta rekin ákveðin stefna og viss einsleitni sem að á slíkum vinnustöðum og þannig að það er vandasamt verk sjálfsagt á öllum tímum að varðveita sjálfa sig að varðveita bara þetta þessa innri rödd sem við höfum öll og láta hann ekki drukna í hávaðanum frá skoðunum annara það er og ég menna Hrafnhildur nú búin að vera kannski svona hefur reynst mér mjög hjálpleg að þessu leiti að hjálpa mér að varðveita sjálfa mig og tína ekki minn eigin rödd þegar Það alveg sérstaklega þegar maður lendir í þessu fyrsta skipti svona hópþrýstingnum að þú megir ekki segja þetta og hitt að þá er mjög að við mikið styrka á henni. Mér langaði með þetta að spurja þegar Hrafnhildur út í það sko, að við Arnar höfum talað þetta með innsæð og ég upplifa að við séum í stödd á tímum þar sem að út á bara áreitinu sem að bombarderast á okkur stanslaust og ef við erum ekki að svo ég noti ensku orðið retreata að bara að stíga til baka með mjög reglulegum hætti þá áreiti svo mikið þar stöðu krafum að við eigum að vera mynd okkur skoðun og öllu rosalega hratt og svo tilheyrum við ákveðnum hópi og þá verður til ákveðin hóphyggja sem þýðir það að fyrsta sem kemur í höfuð þú ætlar ekki að yfirgefa hópið þinn því við erum alveg niður á frumu level viljum við tilheyra það næstu því að mikilvægt fyrir okkur eins og að fá að drekka vatn þannig að hvernig sérð þú það hvað þurfum við að gera til þess að tengjast innsæðin okkur að við segjum bara núna nú x mikið Íslendingum að fara að kjósa best væri ef að hver og ein manneskja myndi vera tengd innsæðinu sín í þegar hún myndi kjósa Ég hef kennt hugleysli mörg ár búin að starfa við það í 10 ár og meira að hjálpa fólki mitt að tengjast innsæðinu og þannig að gera við fyrst og fremst bara mitt djúpri öndun það lykillinn að sjálfum sér og þetta hljómar þetta svolítið einfalt en það samt lykillinn þú veist, við erum þá að tengjast andanum sem að innra með okkur og kunstin að sleppa taki af huganum þessu áreiti hugans hugurinn alltaf að starfa við getum ekki slökkt á honum en við getum svona stigið frá honum í raunni og ég sé fyrir mér bara hugan eiginlega fyrir utan líkamann og heilin sé móttökutæki fyrir hugsanirnar Já Ok, svolítið sérstakt Nei, ég kaupið það Já, og það eitthvað samvitund Ok, og við þurfum að fara dýpra nær okkur inn í kjarnan okkar inn hjartað til þess að ná innsæinu og það misjafnt hvernig fólk skynjar innsæið sumir finna bara frið og ró og kærleikstilfinningu og aðrir jafnvel fá eitthvað skilaboð í myndmáli eða heyra jafnvel bara eitthvað skona rödd eða eitthvað slíkt, eitthvað ábendingu hvað best að gera og kunstin náttúrulega að þjálfa upp og helst bara hverjum einasta degi, bara það fyrsta sem hún gerir að mótni til bara að minna þig á að þú ert í þjónustu og ert að tengja þig við sjálfa þig og í rauninni ertu bara farfugur, þess að anda eða ljós eða hversu við viljum kalla það, guðs og
Já, þannig að kunstin þarna að draga andan djúft og sleppa taki á huganum. Sko, að ég tengi mikið við þetta og ég upplifi aftur svo ég, mér getur nota íslensku orðið niðurhall, en það kannski fólk skilst betur en maður segir að ég upplifi þegar ég, næ, ég tengi sjálf mjög, mjög vel, þá fæ ég of bara download. Já. Eða niður, bara til þeim færði eitthvað upplýsingar og þú veist ekkert hvað þetta kom, en þú finnur bara þetta rétt. Og þá maður að hugsa sko að við erum stödd á tímum þar sem að mér finnst að við, sko, það hvað mannshugurinn hefur geta gert. Við erum með bara tæknin sem við höfum náð fram, allar þessar borgir, en við erum komin á tímapunkt þar sem er frekar augljóst að við, sko, ef við höldum áfram að leifa huganum að stýra öllu að mínumati, þá verður þetta óbeislað og því miður kemur þá inn græðgi og aðrir hlutir þannig að sko, eins og ég sé þetta, þá þurfum við að fara inn í að stýra frá hjartanu en ekki algjörlega, huganum. Eru þið sammála því? Já, já, 100%. Og hérna, ég skráð hjarta mitt í símanum hans. Það stendur ekki rafnir, það stendur hjarta mitt, þannig að þegar ég ringi þá man hann eftir að fara í hjarta úr höfðinu. Og hérna, það var svolítið skemmtilegt þegar við kynntumst þá var hann alltaf að spyrja mig hvað að hugsa og ég alveg, hæ, ég bara ekki hugsa neitt ég bara njóta þess að vera í göngutúr eða með þér og ég var bara í flæði og það mér mjög svona tamt en hann var alltaf að hugsa og alltaf að hugsa þannig að ég hef þurft að minna hann á reglulega að sleppa taki á huganum og fara í hjarta og það nú að takast mjög vel þetta nefnilega alltaf spurningu einhvers konar balans innra með okkur að finna jafnvægi Og líka, þú veist, í hjónabandi eða í samfélaginu, við þurfum að finna jafnvægi í öllu. Þannig að þetta áreiti sem alltaf að dynja á okkur, það of mikið að þá þurfum við náttúrulega að finna leiðir til þess að róa okkur. Og það svo mísjönt. Það henta sumum að sitja í stóla og hugleiða, öðrum að ganga og finna tengingu náttúruna og einhverju vilja fara í garrækt eða út að hlaupa eða hvað það Þannig að hver veit þarf að finna sína leið. Og ég alveg sammálið að við þurfum að auka bara við kærleika, ást og umhyggju og fegurð og nota liti og allt þetta fallega og koma því svolítið meira inn í samfélagið og við Íslendingar megum alveg vera hressilega hérna róttæk í því að nota liti og já, það sem að Af því að við erum svo oft í bara svörtu og já. Ég segi stundum þegar að þú ert að leita sko, Íslendingaborðinu í erlendri flughöfn sko, að þá oft gott að horfa svona yfir og hvar allir sem eru svartklæddir, það oft Íslendingarnir. Þannig að ég sammála því, við mögum finna meiri liti, en ég vil líka tengja við þetta sem múst að segja svolfið, þetta með hópin, að við verum forutuð að vera enn í hópnum. Og ég var daginn hérna í gufubaðinu hérna, sem ég fyrir oft í og það alls konar fólk og það var svo fallegt að þetta hópur sem búin að vera saman í 30 ár. Búin að vera að stunda þessins líkansett. Þau hafa haldið hópin í 30 ár og auðvitað þetta bara stórkostlegt í rauninni afrek að fólk náu þessu og svo fóruði helgaferð og allt gekk vel og allir voru glaðir og þetta frábært. En þarna, sko, eitt af því sem ég hef af því spyrð sko reynslu síðust ára, eitt af því sem hefur gert hjá mér eða ég hef svolítið svona, það fólk hefur horfið út um mínu lífi svona vinir og svona, það er bara horfið og maður hugsar, ef að maður, að því þetta togstreita, sko, vil ég vera í hópnum og eiga svona frábæra stundir eins og að fara í helgaferð með góða hópnum mínum, sko, eða vil ég fá að tjá mig út frá röddinni sem Hrafnildur að tala og það rétt sem að, þú ert að segja, við hljótum að vera að finna eitthvað skona balans. Myndum við ekki vilja vera í veruleika það sem að þú getur verið að gera bæði? Jú. Það myndi enginn fara að yfirgefa því að vera á móti þér bara því þú verið með eitthvað aðra skoðum. Algjörlega í sammála. Og þetta rosalega vand með farið, held ég, en það sem ég að reyna að segja að hópur, hann lítur einmitt að verða betri ef við leifum hverjum og einum að tjá það sem að honum býr, henni býr í brjósti, er það ekki? Jú. Þannig verður samfélagi fallegra. Frekar heldur en að það sem að ég í rauninni, þó að þessi fallegta hópur geti haldið svona saman, að þá í því finnst mér svona ákveðin ógn, það að segja að einstaklingandi fá ekki að skína. Og einhver sem þá kannski frekur eða stjórnsamur, taki þetta svolítið yfir og leggji í línurnar. Er það ekki? Jú, og algjörlega. Og fólk tíni sjálfu sér eitthvað inn í hópnum. Algjörlega og síðan mitt við hugsa að nú var ég að horfa á hérna kappræðurnar á rúf Já. Og það sem
og ég ekki að segja, ég hef verið í sambærilegum spjallháttum, það sem sko mikil lýsing og það hérna svona einhvern veginn, þetta allt mjög formlegt og eitthvað, en það sem ég einhvern veginn komin í það mikið annan veruleika mjög margir aðrir, ég horfa á því, ég bara að horfa á leikhús, sko. Já. Bæði spyrlarnir og þeir sem að svara, að það einhvern veginn, væri einhver svona veldúsborði heima á sér. Eða eru allir komnir í hugann að reyna að reikna út, það best ég sé svona, svona alltaf fólkarna sem með einhverja PR ráðgjafa og það verið að, og ég einhvern veginn með svo mikið að dreyma heim þar sem að við munum kjósa fólk í stjórnmál, forseta embætt og annað, mm-hmm. að því bara, ég treysti manneskjuna því hún heiðaleg og ég treysti mm-hmm. því að, þú veist, mér líður eins og hún væri sirka svipu við eldursporðið heim með að mér mm-hmm. og sama með fjölmiðla, að nú erum við komin á Sko, og við erum svolítið, kannski svolítið eftir á Íslanda því við töluðum þú veist þessa hérna þennan pendúl sem að snúast að í til dæmis stærsta fjölmiðla fígúra heims í dag, Joe Rogan bara maður á ból að tala við fólk og tilfinningin sem maður hefur að ég nokkuð vissum að hann væri nákvæmlega eins sem hann sæti hérna og væri bara að spjalla við að það væri enga myndavélar sko. Og það eitthvað galdur í því og ég held að einhverstaðar þráum við þetta en galdurinn bara að vera maður sjálfs nákvæmlega og vera heill og sannur og vera ekki dýna einu leikriti nákvæmlega og þora að vera, þú veist já, bara í styrknu sínum og er ekkert að spá hvað henni finnst í rauninni, maður er ekkert yfirgengilegur maður er bara maður sjálfur já, og ef maður rifjar upp reglulega fyrir hvað stend ég, hver gildi mín og, og hver ég og akkur ég hérna á plánutinu jörð, hvað ætlaði ég mér að gera í þessari jarðvist og þá tekst okkur þetta já. En við erum alltaf að hugsa hvað finnst öðrum og hvað finnst þessum að ég að segja eða hvernig á ég að vera núna og þá eru að minka okkur og við eigum sko að vera bara sko ekki endilega í sterkustu birtunni út því að þá myndi allir fá bara uppist í augun en ekki vera með dimmirinn alveg niðri þetta spurningum jafnvæg eins og allt að leifa ljósin að flæða að leifa sér að vera bara sá sem maður er en það sem náttúrulega rosalega sérstætt og ég var að tala með þetta við einhvern um daginn að sko þú segir að vera í styrknum sínum og vera maður sjálfur að það sem það ótrúlega sérstök reynsla sem ég hef átt í þessu framboði að þegar maður fer að vera sko að berskjalda sig svona og afhjúpa sig að þá er maður svo þá verður maður kannski ekki kannski er þetta ferðalega maður fer nær gengur nær sér til þess að komast inn að þessu kjarna en á þeirri leið eru svona viðkvæmir sem sagt viðkvæmar hulur svona einhverjar tilfinninga úrgangur einhver og eitthvað sem var bara ég þarf að fara í gegn skilu ég þarf að fara í gegnum þetta til að komast inn í kjarna minn til þess að geta verið sterkur skilu hvað er að fara ég skil mjög vel hvað þú ert að fara já og bara allt í einu bara þá bara komið svona kastljós á eitthvað sem að ég einhvern veginn hélt að ég vildi ekki að gæti ekki rætt sko en það svo frelsandi að fara í gegnum en að tilfinninga úrgang, minnst það gekkja orð út af því að leið og ferða bara viðurkenna tilfinninguna eða jafnvel segja upphátt að þá losnar hún oft, það þarf oft ekki meir nei en eins og ég sé þetta mitt eftir hluti sem gerði því að mér ég fyrir þreymar árum já. Þetta að löng vegferð að verða frjáls maður já, frjáls undan hverju álita annara Mm-hmm. Álít annar já, og já. Mér líður eins og ég sé núna alveg svona ég að stíga inn í það að verða frjáls en það tekur já. Tíma og þetta gerist í hægum skrefum eins og segir svo koma punkta það sem að fyrir að efast sjálfa sig og já. Finnst maður en, það, en síðan tilfinningin þegar þú finnur þú ert, ef við förum í gegnum þessu löga þessum úrgangi já. Og allt í einu finnur við að þú ert tilbúin að vera bæði sterkur og berskjaldadur mm-hmm. það held ég að sé þá ertu komin á góðan stað. Já, þá ertu í mýtt og styrka sem er geggja, sko. Já, akkurat. Framildur, þú verður aðeins að grípa þennan bolta, sko, því að ég held að þú geti komið með eitthvað gott hérna. Það að segja þetta með að vera, hvað orðnotar, frjálsmaður. Já. Og frjálsundar álítið annara. Mm-hmm. Þú veist, auðvitað viljum við vera væntalega vel metin í augum annara, en þetta byrjar ekki þar, tilvísnin byrjar ekki þar. Nei, við verðum alltaf að byrja innan frá út. Já. Við stækkum þannig, bara eins og fræ, það pínu lítið, það með allt inn í sér. Svo færi það bara ákveð, hérna, vatn og ljós og allt þetta, þá færi það að spýra. Og við verðum að hugsa okkur þannig að við erum að vaksa innan frá út. Mm-hmm. Og ég trúi því að við erum bara með ákveðna guðsgjafir, vöggugjafir,
sem við höfum og ég sé það svo glöggt á börnunum okkar, nú eigum við 5 börn og við eigum þau saman þannig að þau ætti einhvern veginn að vera öll ógislega lík, en þau eru það ekki og maður kynnist hverju barni fyrir sig og meina, þeir sem eiga eitt barn halda bara þá að öll börni verði eins og svo færðu annað barn og það allt öðru vísi mm-hmm. þú þarft bara að læra á það Og bara eins og með okkar börn, ég meina elsti svona spurull á tilfinningar, hann að læra að vera sálfræðingur og hann svona skemmtilega opin með tilfinningar og svona spurningar og svo hann ábúrslega listrætt og það kom strax í ljós bara þegar hann var 3 ára. Og maður hefur hlúða þessum styrkleikum hans alla tíð. Hann ekki jafnvæðin ef hann fái útrás fyrir listina. Okay? Svo kemur næsti Hann var pínu lítill þannig að rafa kuppanum sínu mjög einkennilega og dýrunum og allt þetta, hann lék sér ekki beint, það var alltaf að gera ykkur reglu og röð mm-hmm. og hann verkfræðingur í dag, hann hátækni verkfræði mentaður mm-hmm. og það allt í röð og reglu og hann hugsar marga leiki fram í tíman, hann ekki mikið fyrir að tjá sig, mm-hmm. hann styrkleiki bara að hugsa og finna lausnir og hann geggjaði búin að vera flottu núna að hjálpa pappa sínum að klippa til ykkur TikTok myndband og gera hann að TikTok stjörnu einhvern veginn að þannig hans hæfileikar skilur og svo kemur næsta þú veist hún ofbáslega svona með allt sitt á hreinu það var alveg bara frá upphafa þurfti ekki alan upp hún með alveg svona strúktur og öllu mjög listran líka svona mesta blandan af okkur þú veist, lögfræðingurinn og tónlistakonan hún einhvern veginn alltaf í tókströtti þar en rosalega svona ákveðin í sínu og best bara leifin að vera það ekkert vera að skipta sér mikið að skilur fjórða, það drengur ekkert nema tilfinningar, getur verið bara þú veist, drama, leikari skilur fyrstu 8 árum grétan mjög mikið og við vorum bara í fullu fangi með hann alltaf, en vá hvað hann hefur kennt okkur á okkar tilfinningar og því hann segir alltaf hvernig hann líður og bara heyrðu, þú ert reiður núna okkur ertu reiður, ég verð sári við því og svona þannig að hann búin að kenna okkur rosalega mikið bara á okkar og svo hann ofbáslega listrætt sko tónlistarlega séð og strúktúraður flinkur í starffræði og svona þannig að hann með eiginleika þar sem að þarf að hlúað og við erum alveg búin að gera það svo kemur litla, 12 ára hún bara kærleiks hjarta rosalega kærleiksrík eina barni sem hefur spurt mig bara fyrra bræði, mamma þið kalt, viltu teppi viltu eitthvað að drekka þú veist, hún bara í þjónustu þú veist, hún segir oft á dag bara ég elska þið þú veist, hún bara þannig og hún kemur þannig inn í heiminn með þessa eiginleika og maður þarf að hlúa að þessu og við erum öll forrituð eins og þú segir, með einhverja eiginleika og við þurfum að finna hvar ég best, hvar styrkur minn, hvernig ætli ég að vaksa hvernig ætli ég að leifa þessum styrkleikum að þjóna öðrum ekki bara mér til góðs heldur hvernig get ég þjóna öðrum með því sem að guð gaf mér þetta sem kemur til mín þegar þú tala um þetta fjölbreytileiki Já. Og einmitt við séum með ólíkar styrkleika og við höfum kannski aðeins talað þetta við Arnar að þú veist að þeir sem eru nú eru við búum við í samfélagi sem mikið verið að tala fjölbreytileika og fjölbreytileikan þeir sem eru mest að tala fjölbreytileikan eru mjög oft ekki að trippnir af því að fólk sé með ólíkar skoðanir eða fólk sé það eiga alla og fest alla í sama mútið og allir eiga að vera með sömu skoðun allir eiga að hugsa eins og þá hugsa maður svolítið svona veist, það þetta við auðvitað búum við í samfélagi saman og auðvitað sérstaklega við að koma frá góðum stað þá frábært við síum með einhvers konar veist, hópur innan gæsalappa en einstaklingurinn verður að fá að njóta sín og hún verður að fá að líða eins og hann megi vera hann sjálfur algjörlega og halda utanum alla eins og þeir eru leifa öllum að vera eins og þeir eru. Já. Og við erum alltaf að flokka og greina og íta þessum til hliðar og útiloka þennan og einhvern veginn að setja alltaf í hópa ef við munum að við erum öll Íslendingar eða við erum öll bara mannkinn þú veist, það grunnmengið okkar og þá rúmast allt innan þess og við getum bara haldið utanum alla þessa einstaklinga og leiftum að vera þeir sjálfur og þá heldum við hljótum að finna einhvern veginn jafnvægi í samfélaginu því að þú veist, þegar við erum í hópa verkefni það langt besta, einn getur verið flinkur að skrifa, annar að búa til handrið þriði að markasetja og allt það þannig að við þurfum að fá styrkleika hvers og eins til þess að vega hina upp Það er sko það er svolítið sérstætt, ég heyri mikið í tengslum við þessar kostningar að fólk að tala að það þurfa að ná utan alla hópa samfélagsins og út frá því sem að þið eru að tala þá finnst mér óþægileg framsetning því að í rauninni við höfum að ná utanum einstaklingana í samfélaginu
Ég að hugsa sko öll þessi kulnun og þessi kvíði og ótti og þunglindi og allt þetta sem að ásækja fólk kannski það því að þeim finnst þeir ekki passa inn í hóp, þennan hóp eða hinn og þá kannski ekki að skjóta þeim rótum sem einstaklingar eins og þú ert að tala um, sem þau þurft að fá og hver og einn sem sagt, einstaklingur sérstakur eins og bara fræ en þarf sérstaka mold og sérstaka umhverfi þú vökvar ekki tónlistamanninn með sama hættu og verkfræðingin og þess vegna sko þarna að í staðinn fyrir að tala hópa og reyna að láta okkur passa inn í ykkur fyrirfram tilbúin módel af því hvað hópar til leiðum okkur bara vera við sjálf það ekki galdurinn, það góðu samfélagi jú, algjörlega já. Og þora það Já, það svo... En hvað með, sko, því að búið að nefna ég mér búin að hlusta á umræður í fórsetakostningum og þá búið að nefna alls konar hluti þú veist bara hvað, að því að sumum finnst þér svo hlutverk fórsetan sé, þú veist fyrst og fremst kannski að tala fyrir ákveðnum hlutum og koma vel fyrir ég veit að þú og þið eru væntanlega með aðeins aðrar hugmyndir sko að forsetin geti verið aðhald við stjórnmálin en hvað með með þetta ef að forsetin að tala ákveðnum hlutum þú nefnir þarna kvíði þunglindi kulnun ég hef sagt oft í þessu podcasti hjá mér finnst að vera stærsta samfélagsmál Íslands Já. Sko þegar að 63.000 Íslendingar eru á kvíð- og þunglindislyfjum. Líklega annar eins hópur hefur verið á þessum lyfjum en hættur á þeim. Wow. Undirliggjandi tölurnar segja okkur að það eitthvað að. Langdýrasta ráðuneytið er heilbrigðisráðuneytið. Þetta að sliga kerfið fyrir utan bara skerðing á lífsgæðum að við sem samfélag, hvað getum við gert til þess að þú veist, þetta fyrir mér er eitthvað konar alvöru faraldur. Já. Wow. Sko, ég nú búin að vera 10 ár með fyrirtæki sem heitir hugarfrelsi og við erum nú að leggja áherslu á þetta að auka velíðan barna og unglinga og með sérstakt kvíða og sjálfstyrkinga námskeið sem ætlað unglingum og sko framfærirnar sem börnin ná á 10 vikum bara með því að kenna þeim öndunslökun og hugleyslu sjálfstyrkingar leiðir, læra betur á hugann sinn og tilfinningar og í rauninni að samþykja sig eins og þeir eru. Það eru sko mælanlegur árangur. Við erum að fara inn í skólakerfið að kenna fagfólki þar aðferðnar með svona innleðingar í bæði leikgrunn og framhaldsskólum með alls konar leiðir fyrir foreldra og fagfólk, bara hjúkrunarfræðingar að bugl og hringnum hafa komið að fagnámskeið til okkar og þetta er grunnurinn að velíðan að læra á sig í rauninni. Ef það dugar ekki til, þá náttúrulega þarf einhvers konar annars konar úrræði með hvort sem það er hjá sálfræðingi eða geðlækni eða hvað það er, svo má skoða lyf. Skilur, þetta er allt svona, hvernig gerum við þetta? Við verðum að finna rótin og rótin oft bara að þú ert að hringspóla í hugana þínum. En rótin að fólk ekki tengt við, sko, við sjálft sig? Og er rótin svo að við erum þá að leika eitthvað hlutverk eða halda vegum að vera öðruvísi en við erum og Já, er það máli? Og oft bara er þetta svona hugsana minnstur sem maður spólar svolítið í og það getur verið mótað bara frá æsku eða einhverju áfalli eða hvað er. Það er að finna rótina. Hvað veldur því að barninu líður ekki nægilega vel? Og svo þarf að hjálpa foreldrunum að halda utan barni og sískjunum. Þetta er alltaf, þú veist... En við byrjum að barninu og svo er það fóretra sískinni, svo er það hérna am og afi og frænk og frændi og þetta er bara hérna eins og lög út í samfélagi. Sölvi er að segja og þetta er svakalega tölu, sko, það eru 63.000 íslendingar sem að segja okkur að það er væntanlega fullt af fullorðnum fólki á þetta líka, á þessu líka og hvernig er þetta að hjálpa þeim? Já, já, en eins og við erum með þessar hugleyslu sögur, bara sem dæmi, viljum náttúrulega helst að foreldrar lesi fyrir börnin sín og búi til gæðastund. En þetta eru markvissar sögur sem voru að róa taugakerfi með og koma barninu í rauninni jákvætt hugar ástand fyrir svefnin. Mjög mörg börn hafa sko verið að hlusta á þessar sögur og í rauninni orðin há því og það betra að vera að háða ykkur sögum heldur en lifjum. Þannig að þetta er svolítið merkilegt. Þú nefnir hlutan að þú nefnir að róa taugakerfið. Já. Sko ég... kannski er það út að minni vegferða því ég keyrði mig í mjög harkalega kulnun og ég hef svona síðan þá alltaf verið að taugakerfi verður aldrei alveg það sama og
Þannig að kannski ég íktur í minni nálgun, en ég var með viðtalið mann núna daginn sem að var svona einn svo fyrsti sem kom með hugvíkandi efni til Íslands og hann mjög djúpur, það mjög gaman að tala á hann og hann búin að fara út allan heim og meðal hann sér að nýkomin af sko darknessir í tríti þar sem hann byrjði niða myrkri í 3.5 sólarhring og fastaði líka og það held ég sé svolítið endakallin í því að sitja með sjálfum sér sko að þú ert bara í niða myrkri í 3.5 og hann segir, ég svolítið búin að komast að því og endanum erum við bara að leita að slaka á það það sem erum að leita að og maður horfir á hvað maður horfir á taldum hennar réttrúna og þetta, þessi heift á netinu ég sé þetta svo mikið sem bara óunna sjálfsvinnu og þú ert fastur eða föst í fight or flight ástandi það eru mjög margir sem geta ekki hugsa sér að vera einir í þögn Og því að það þarf að mæta sjálf með þér. Akkurat. Og þá ert alltaf því sem flóta. Þú ert bara að gera og græja og láta þig vera eitthvað neginn út allt. Út af því að það kannski eitthvað þarna, tilfinninga úrgangur sem þarf að skoða. En það bara svo holt að hérna reyta arfan og vöka blómin, sko. Já. Ha, burt með arfan. Og kannski íslenskt og kannski vestrænt samfélag á mjög skrýtnum stað hvað þetta varðar, svolfi að að við vorum að ganga í kringu Vífilsstaðavatnum daginn og hittum vinkonuna Hrafnhildar sem að fór að segja að þetta með að klára vinnu og fara síðan á frídeginu mínum út að hlaupa það fallegur vordagur og ég ekki að líti úr því að fólki líði vel en hún sagði að það spennir upp taugakerfi líka sko, að vera að hlaupa svona. Þannig að nærværið og alltaf róa kerfi niður að það að bara ganga bara og stíga svona til jarðar rólega sko að hversu hvað íslensk samfélag raunni á ofboðslega miklum yfirsnúningi Rosaleg. Ekki bara vinnan ekki bara verkefnin ekki bara umferðin heldur förum við líka út að hlaupa þegar við erum í fríi sko ekki svolítið klikkað algjörlega við erum á rosalegum yfirsnúningi alveg rosalegum og þá hef ég verið að velta fyrir mér sko að ég hef mikið ferðast sko til þar sem að maður kannski komin nær miðbögg og þar meiri fátækt og en maður upplifur að fólk sé hamingjusamara og það náttúrulega maður hugsa lífsskilyrðin þar þú veist, fyrir 500 árum var hægt að tína bananatrjónum hvaðan erum við að koma sko? Þú veist að bara forfeður okkar þú veist, það var bara mæður voru að missa börn í hrönnum hérna, það, menn þurftu bara að fara út að sjó upp á von og óvon til að ná í matinn ég held við séum að eiga við generational trauma já, bara já. Áfall forfeður okkar já. Kosturinn við það að við erum opaslega dugleg að því við höfum alltaf þurft að hafa fyrir hlutunum en nú erum við kannski komin á stað þar sem að við þurfum ekkit endilega þú veist við eigum að geta haft þak yfir höfuðið flest, við eigum að geta haft mat og svona frum þörfum okkar alveg mætt og þá svolítið spurning þurfum við að fara að spóla okkar aðeins í hinn áttina já, já Ég las nú eitthvað hérna fyrstu 50 ára æviðinnar þá varst að safna dót og drasli og kaupa húsnaði og bíl og eitthvað og svo næstu 50 þá varst að reyna að losa við allt saman. Þannig að, já, Íslensk samfélag á rosalegum yfirsnúningi og við verðum að bara upp á taugakerfið okkar að kunna leiðir til þess að slaka á inn á milli því annars bara brennum við upp það bara þannig. Við pössum upp á síman okkar hann far alltaf að fara í leslu sko en við gleymum okkur sko og eins og ég sagði áðan við þurfum að finna leiðir sem að henda hverjum að einum þú veist það henda kannski einhverjum að fara út að hlaupa það getur vel verið að það sé bara svona Algjörlega. Hérna endunærandi en sá sem í mjög miklum yfirsnúningi það var myndi kannski henda betur að fara í göngutúr eða bara vera með hendurnar í moldinni eða hvað sem kæla eða eitthvað já ég veit ekki hvað hverju ég á að bæta við akkurat núna en þetta svo mikið spurningu þetta jafnvæg og það sem ég langa kannski að segja til að varst að minnast á þessa vinkonu mína að í sambandi við forsetakosningarnar fólk með fyrirfram hugmyndir hvað þið vilja fá næst og ég hef mjög oft heyrt að það komið tíma á konu já Okay. Ég skil hvaðan það kemur. Það komið tími á kvenn orku. Það komið tími á mýtt og kærleika og mildi og það getur alveg verið í kallmanni. Skilur þau, það bara það búið svo mikil keisla. Þannig að samfélag okkar svo mikið á yfirsnúningi og í rauninni bara allur vestrann heimur að við þurfum að finna jafnvægi þar og við byrjum á okkur sjálfum.
Við þurfum að finna jafnvægi hjá okkur sjálfum, finna jafnvægi milli kvenn og kall orkuna okkar, alveg sama hvernig við skilgreim okkur, skilurðu, og því að við erum með þessa póla í okkur, mýkt og styrk eða hvað það annað má ekki vera meir en hitt. Og þessir eiginleika geta alveg sér í konu eða kalli. Þannig ég alveg hjartanlega. Já, ég og ég held að grunnvandinn sé þessi. Þjóðfélag okkar það þarf meiri mýtt og kærleika og fegurð og eitthvað og það að arta sig að berskjálta sig svona, það kannski bara akkur það sem þarf mm-hmm. og því að hann með bæði og ég með bæði, skil ég. Þannig að þetta held ég það sem að Íslendingar að kalla eftir. Ég alveg mikið hérna, talað þetta í þessum þóttum að hérna, þetta með, ég alltaf að sletta, feminin og maskjúlin, sko, karlorka og kvennorka, að hinn vestræni heimur búin að vera undir miklum áhrifum karlorku í mjög langa tíma og þaðan kemur aftur talandi hugann og það getur verið í kvennmönnum sem eru komin til áhrifavalda það eru bara hérna í maskulín orkunni karlorkunni í karlorku, karlorkan svolítið að gera og græja og það meira á meðan að hitt meira kannski svona nörturing að halda utanum og allt þetta og ég meiri segja sko fara svo langt að skoða þetta með sko, þau efni sem að fólk að nota að ég hlustaði á hérna þáttum daginn þar sem að læknir, mjög hæfur læknir sem ég hlustaði mikið og hann var að tala að kringum 1980 þá sko kókaín og amfetamín mjög ráðandi í Bandaríkjunum og það er dálítið karllæg efni, það sko einmitt, það bara meiri hraði, meira ego, meira gera og græja og alltaf áfram, en svo núna að verða til ný bylgja svona í fyrsta skipti síðan á hippatímanum að hugvíkandi efnum og hugvíkandi efn það kemur engin út úr því að taka sveppi eða hérna og hugsa ég ætla að vera gráður þvert á móti eru þetta efni sem fara með því það að vera meiri núinu og einhvern veginn það mætti færa rök fyrir þau væru meira feminin og maður hugsa sko ef að við sem mannkyn eigum að bjarga okkur frá okkur sjálfum að því ég segi ekki þegar það vera að tala hérna global warming og allt þetta jörðin verður í lagi sko en þetta bara spurning hvort að við ætlum að drepa okkur sjálf sko að því jörðin getur alveg hrist okkur hérna í burtu ef að við erum búin að ganga og langt þá var þessi spurning sko við held ég þurfum meira af kvenn orku öll sömul ef að við eigum að gera þetta meira lífvænlegt til lengri tíma sko. Og mér langar að bæta aðeins við þetta sko, því að nú svona mikil umræða hugvíkkandi efni og alls konar við erum með þetta allt innra með okkur og með hugleyslu til dæmis hægt að ná þessum hugvíkkandi áhrifum skilurðu, þannig að þetta kannski quick fix eða fljótari leið að því þannig að náttúrulega til að við Íslendingar erum frekar óþolum á þjóð og allt það bara heyrðu, ekki til tafla við þessu, er eitthvað sem við getum komið þessu hratt í gegn þannig að auðvitað mæli ég fyrst og fremst með því bara lærum að anda djúft tökum slökun og hugleyslu og fáum þetta á náttúrulegan hátt og því að hugurinn okkar, heilin með þetta algjörlega við erum í rauninni með allt sem við þurfum bara að opna inn að það Ég veit ekki hversu lítinn hluta af heilanum við erum að nota hversin. Já, þannig það meiri sér sko eitt. Það að þjálfa það upp að víkka vitundana út. Þetta allt innra með okkur og maður hugsar það eru náttúrulega munkar sko kannski einhvers staðar aðalegi asi og svona sem eru klárlega bara í einhvers konar hugvíkandi ástandi meir og minna allan daginn af því þeir eru búin að huglega nógu mikið. Og þessi maður sem ég var að tala með viðtalið daginn, hann til dæmis talar að sko eitt sterkasta hugvíkandi efni sem til er í ayahuasca sem í frumskóðunum í Suður-Ameríku í berginum á ákveðnum trjám og það DMT. En við framleiðum DMT og við framleiðum mjög mikið DMT þegar við deyjum. Og þessum oft talað að fólk sjái allt líf sitt á dauða þá í raun og veru bara ferðu út fyrir tíma og rúm og það sprengist DMT inn í kerfið og þú ert að upplifa allt líf þitt þótt að sé bara nokkra sekúndur sko. Það sem hann var að tala að í þegar hann fer inn í þetta dimmu darkness retreat og þú ert í 3.5 sólarhring eða meira, getur verið upp í 5 sólarhring í algjöru myrkri, setur enga fæðu honum í þig, þá byrjar að framleiða svo mikið melatónin í heilanum að melatónin byrjar að brotna niður í DMT. Já, áhugavert. Þannig að þetta allt innra með okkur. Já. Það nefnilega allt innra með okkur. Þetta góður punktur. Já, því maður hugsar sko segjum svo að ég ætla að fara að taka sveppi eða einhver hugvíkandi efni. Efnið bara að innleysa eitthvað sem þegar innra með mér. Að búa til einhver efnahvörf en efnið sjálft gæti ekki verið að gera þetta nema því þetta innra með mér. Já, og við þurfum að tengjast. Þetta kemur alltaf að því sama. Við þurfum að tengjast kjarnanum okkar.
Hvernig sjáuð þið, ef við erum komin svolítið djúpa umræðina, hvernig sjáuð þið, sko, í gangi bara á þá milli góðs og íls í heiminum akkurat núna? Já. Einfalda svarið bara já. En þetta góð og illa innra með okkur líka. Einmitt. Og við þurfum að hérna, sleppa taki af myrkrinu í okkur og við kenna myrkrið í okkur, berskjalda okkur. Mm-hmm. Og það fyrsta skref. Og ef við erum heil, að þá smá saman verða fleiri. Og ef að hver og einn myndun að gera þessa vinnu, að þá þetta ekkert mál. Það getur þetta bara tekið sólarhring að laga ástandi. Já, sko, Hrafnhildur skilur þetta, sko, ég veit ekki hvert þú sækir þetta, en þú fattar þetta. Og ég hef farið aðra leið og ég hef verið að lesa, sko, mig inn í þetta. Og eitt af því sem að þetta svo bersýnlegt í öllu þessu sem að snýra bara guðfræð og siðfræð og svona að mestu spekingar heims hafa einmitt líst þessu svoleiðis að markalína góðs og íls í rennur í gegnum okkar eigið hjarta en það sem svo áberandi á okkar tímum og kannski á öllum tímum að menn standa og benda á aðra og segja þið eru vond og við erum góð en átta sig ekki á þessu sem að Hrafnhildur að segja að við þurfum að byrja okkur sjálfum og að við ánum förum að dæma aðra og getum við kannski haft gott að taka til heima hjá okkur. Já. Og minna okkur á þegar við fyrir að benda að það eru fleiri fingur sem benda á okkur, sko. Já. Nú skrifaði ég gaf út bók núna síðast á haust sem heitir Skuggar. Já. Og þar var ég einmitt að tala bara eftir þessa atburði sem gerast mér að ég þurfti að skoða skuggahliðina mína og ég enn að gera. Og það eins og ég sé þetta, þá í gangi þessi pólar, það annar póllinn fórnarlambið og hinn póllinn sjálfsábyrgð. Mm-hmm. Og við erum dálítið mikið búin að vera á fórnarlambspólnum. Mm-hmm. En eins og segir, sko, leiðin til þess að, þú veist, minna, Jordan Peterson talar að þú veist, taktu til í herbygginu þín áður en að reyna að breyta heiminum. Akkurat. Mér finnst hann hitta mjög mikið naglan á höfuðið þar, sko, því ef ég ætla að fara að fara í einhverja rosalegan aktivisma að núti, þá vil ég vera alveg viss að ég sé á réttum stað, sko. Að ég sé ekki bara ausa einhverju innri gremju og taka hana út einhver staðar og benda fingrunum í allar áttir, sko. Akkurat. Það er svolítið skemmtilega saga sem ég skilst að sé frá Gandhi, að það var móðir sem kom til Gandhi og því að drengurinn hennar var að borða svo mikið nammi og hún vildi að Gandhi segði hann að borða hollari mat og hann sagði, já, komdu bara aftur eftir tvær vikur, við skulum sjá hvað gerist og svo hérna fór móðurinn heim með barnið og skildi ekki dýðið sem ráðum, akkur við komist í tvær vikur akkur gat hann ekki bara sagt honum að ætta að borða nammi svo kemur hann eftir tvær vikur og hérna, þetta var löng leið að hann sko og þá segir móðurinn, já, getur sagt hann núna að ætta bara nammi, eða hvað máli já, þannig að sagði við drengin nú skalt þú hætta bara nammi býttu akkur þurfti að býði tvær vikur hvað gerðist? Já, ég var sjálfur að borða nammi á þessum tíma. Þannig að maður þarf alltaf áður maður segir eitthvað við annan að hérna, taka til hjá sér. Hvernig sko sér þú það, Arnar, því þú ert svolítið búin að vera að tala réttrúnaðin og mér fannst þú hitta naglan mjög vel á höfuðið einu sinni hjá mér þegar þú sagðir að réttrúnaðurinn væri raun úr orðin eins og einhver svona nútíma kirkja. Mm-hmm. Nema það vantaði það besta úr kirkja. Já, allt þá ég, sko eins og ég sé það þá það sko réttrúnaðurinn eins og hann hefur byrst dálítið mikið það að vera að benda fingrinum á aðra Já, mikil dómharka mikil svona sjálfs upphafning og sjálfs réttlæting á kostnað annara Já Íta öðrum neyður Já, jákvæðu leitt og ég stígur ekki á aðra til að upphefja sjálfa sig En þetta eru þessi tímar og það togstreita, það barátta, það margir að vakna, hvort sem það út af því að einhver sem aðrir að segja eða kenna, en líka bara út frá því að fólk skynjar að innra með sjálfu sér, þetta ekki leiðin og það svo eitt af því sem búið að vera svo skemmtilegt á síðust árum er að ekki bara það að þurfa að reka sig á það að maður að læra á hverjum degi, heldur að hitta fólk sem að svona einhvern veginn komið til baka, skilurðu, sem búið að kveikja á perunni og vill svona leita sannleika. Ég meina, þetta vissulega þetta bara það góðs og íls. Ég get alveg tekið undir þá. Ég held að á öllum tímum er mannkynið í slíkri togstreitu. En ég líti á þetta sem svona sannleiksleit, sko, að við erum í
kannski svona myrkraherbyggi eins og þú ert að lýsa með þennan viðmælandaðinn sem inn í myrkrinu bara og þá höfum við val allir með að leita ljóssins eða viljum við pína okkur hérna aðeins lengur og það getur eitthvað gott komið það kemur alltaf eitthvað gott út úr svona í rauninni svona myrkri og erfiðri vegferð kemur alltaf eitthvað gott ég meina að fæðist eitthvað venjulega eitthvað út úr sér það ekki svolvi og það eitthvað reynsla eða sko þú finnur eitthvað svona ljós innra með sjálfu þér sem við getur en svo er þetta samvinnuverkefni þannig að ég með kyndilinn núna og ég reyna að tegja hann eins langt og ég mögulega get sko hann inn í myrkrið og síðan verður bara einhver annar að koma og taka kyndilinn sko eða kveikja á sínum kyndilinn eða það væri alltaf ennþá betra sko þannig að sko einmitt í hérna þessu rými þessu myrkra herbyggi sem að mannfélagið í mannkynið í að við einmitt í staðin fyrir að taka kertin af öllum hinum að tendra þig sko. Já. En það einmitt jafnvel spurning hvort að maður eigi að fara ennþá dýpra heldur en að tala baráttu milli góðs og íls og segja sko baráttu milli hugrekkis og sko hvað væri orðið og heigulsháttar. Það að segja þú veist á endanum held ég að það sé innst í kjarninn í okkur er sko okkur langar að vera hugrekk og heiðarleg. Mm-hmm. Og það eins og þú veist að það það sem að veist, vinna með þér er að þú getur sagt sko það hvernig þú hættir starfinu þínu til þess að geta sagt það eitthvað sem ekki allir geta sagt sko. Að það eftir að setja put your money where your mouth is sko okkur ég alltaf að slepp það er eftir sko svolítið að sýna það í verki að þú sér tilbúin að ganga leiðina og hugrekki er að vera að koma með skýringu á orðinu hugrekki veit ég hvort þú já, það reyndar frábær skýring ég sens að þetta við eigum þetta orð hugrekki og á ensku þetta svo við slettum þá áfram að vera courageous það komið úr frönsku, courageux og franska orðið komið úr latinu það sem stofnin cor cor sem sagt hjarta á latinu og cor æfingar, ég hef sagt það á prenti að þessar cor æfingar sem menn að gera í líkasættinni það eitt að vera, þetta eitt að vera hugrekkis æfingar þá myndum við virkilega styrkja okkur og hérna ég hitti mann daginn, hann heitir Matthías Desmet og heimsfrægur prófessor í sálfræði og hann sagði, ég semst samhliða mínu starfi sem prófessor þá ég farin að halda námskeið við svo erum löndin og ég að hjálpa fólki í því sem að hann kallar sko, hann sagði, ég að hjálpa fólki í því sem heitir Truth Speak og það í rauninni bara svona einfaldar æfinga til að byrja með þetta svo erfitt fyrir fólki í nútímanum Ég reyna með kaffibolla og Sölvi, þú gefur mér hérna kaffi og ég þori ekki kannski segja hvernig mér finnst kaffið og Matti að segja við mig stórhluti fólksberg þorir ekki að tjásum ekki einu sinni hvort að kaffi og heitt eða kalt, hvort það gott eða vont. Algjörlega. Þannig að hann tekur fólk á námskeið, þetta eru nokkrir dagar og ef að þetta er svona erfitt fyrir fólk að það þorir ekki segja neitt að þá bara byrjum við á því hvernig finnst þið kaffi og vertu heiðalur. Þannig að æfa fólk í því að segja sannleikan og byrjar á litlu hlutunum og svo getur þú færti smá saman yfir í þessi skipti máli. Og hann segir, það þetta sem að mun í rauninni koma okkur út úr myrkrinu, að við fáum alltaf fleiri og fleiri til að tala máli sannleikans. Því að alveg eins og þú ert að segja, maðurinn finnur innra með sér að það eitthvað sem hann þarf að segja. Við sjáum eitthvað sem hryllilegt, það verið að meiða barn eða það verið að taka fólk af lífi eða svipta fólk einhvern veginn lífsframfæslunni, skilurðu, þá finnum við að innra með okkur sjálfum í korinu. Korin ekki hérna sem allir að tala það ekki magin, sko, að maga, æfingarna, þetta hjartað. Og þar finnum við þetta. Ok, þá þurfum við að æfa það, við þurfum að æfa það og styrkja til að geta birt það sem okkur finnst. Og ef að maðurinn raunni forritaður þannig að hann skynja munin á góðu og illu, hugsaðu ykkur að allt í náttúrunni forritað og því við vorum að tala um það sem við finnum innra með okkur sjálfum, það var að gera tilraun á hrúðuköllum þegar þú settir inn í svona myrkraherbyggi eins og þú vorst að lýsa á hann, settir inn í gámurinn fluttur á milli lands, milli heims hluta, hugsaðu hvað þetta merkilegt. Gámurinn fluttur á milli heims hluta,
þar sem þeir voru áður, þá sveiflast þeir þannig að þeir eru virkir þegar sólin er hæst á lofti, hrúðukallar. Það svona einfaldast að bara lífvera á jörðinni. Svo eru þeir færðir í þessu myrkvaða gámi yfir í aðra heimsálfu. Og eftir 8 tíma, þá eru þeir búin að stilla sig inn á ljósi þar til að geta tekið á móti ljósinu Amen. Þar sem þeir eru. Hugsaðu hvað þetta merkilegt, að þeir finna það inn í kjarnanum sínum hvar, hvenær best að taka á móti ljósinu sem að allir þeir þurfa á að halda eins og allir aðrir. Mm-hmm. Og bara svona lítil saga bara það hvað við erum í rauninni ótrúlega tengd náttúrunni en samt í okkar nútíma hraða ótengd að við hafnöldu fórum sér hringin og við erum komin austur á Fáskrúsfjörð svona það bil eins langt í austur og hægt að fara á Íslandi mm-hmm. og síðan bara skildum við ekki dýði maður að við erum fann að vakna sko hálftíma fyrir að venjulega við erum fann að vakna 6:30 en ekki 7 mm-hmm. og á 3. degi þá segir Ramnhildi er þið ekki bara sko lífsklukkan mm-hmm. við erum komin kannski það bil hálftíma frá því sem við erum venjulega í Reykjavík Einmitt. Skilurðu þannig að hérna við þurfum að út frá því sem þú ert að tala Sölvi og út frá því sem þú ert að tala þá þetta sennilega besta æfingi sem við getum farið í, það að tengjast við okkar innsta kjarna og reyna að tala þaðan, þá verðum við heilli sannari manneskjur og ef við erum að kalla það hugrekki, þá skulum við kalla það hugrekki en ég held að við getum líka bara að kalla þetta hvað getum við kalla það? Að tjá sig, tjá það sem að þú finnur innra með þér Ég held að þetta sem varst að tala núna og þú tengir örglega við það með hugleiðsluna og svona að ég hef upplifað sko að inn í talar um þessa forritun í náttúrunni inn í DNA-inu okkar já. Séu allar upplýsingar sem alltaf hafa verið mm-hmm. þannig að hinn raunverulegi lærdómur innan gæsalapp í nútímanum mm-hmm. sé að rifja upp já. Það sem við þegar vitum akkurat og við vitum öll það sama Hversu dásanlegt? Vistu alltaf sama? Já, ef við Sölvi skilur mig. En sko, ef við spólum alveg nógu langt aftur, þá þetta einmitt í DNA nokkur. Við erum með kjarna sem margir kalla guð, aðri ljós eða orku eða hvað það og þessi kjarni allir svo sami. Þannig að... Er þetta ekki alheimsvitundin? Þetta alheimsvitundin og þess vegna sko... persónuleikin okkar og líkaminn og allt þetta, þetta í raunni hylki þar sem að við erum að fela okkur á bakvið þannig að ef við köfum nógu djúft og þá náum við þennan kjarna og þá þetta ekki vandamál, þá erum við all bara eins Já, þá þurfum við ekki að vera að dæma Nei. Hérna næsta mann Nei. Og kalla hann hérna öllum illu nöfnum Já, já, en sko hugurinn hann nær ekki utanum þetta, við þurfum Nei. Að finna þetta í hjartanu, já. Það nefnilega vandamáli, þú veist Já, það getur orðið gjörbreyting hjá manneskju ef hún fær bara eina sekundi að því að fá að upplifa þetta. Já, já. Það verður eitthvað neginn ekki neitt samt. Það ekki aftur snúið, það bara búið að kveikja ljósið. Já, svo ég vitni aftur í hennar mann sem ég var að taka viðtal við því mér finnst þetta breytt svona merkilegasta viðtal sem ég tekið. Þá segið hann að hann hafi upplifað, ég upplifði mikla kvell. Mm-hmm. Ég upplifði hvernig hljóðið om varð til og ommið breyttist í ljós og svo sé ég hvernig þetta þræðist allt og endar á bara og hér ég að byggi já. Og ég ennþá mikli hvellur að þenjast út og þar að leiðandi er ég að skapa já. Þetta sko. Og þá hugsa maður mitt erum við, sko, því ég verið að velta þessum við erum orðið mjög andlegin já, bara velkomin í minn heim þá var maður að velta því fyrir sér sko staðan á mannkyni einhvern tímann urðum við að því úr tala hrúðukallaðan svo verður til þessi þróaða skepna mm-hmm. sem fyrsta lífveran sem að, sko, við getum farið til þess að njóta þess að horfa á sólsetrið og verum meðvituð að verum að horfa á sólsetrið. Mm-hmm. Við urðum að homo sapiens, en... Kanski voru við bara sköpuð þannig. Já, hvenær verður næsta vitundastökk og hvernig verður það? Mm-hmm. Við erum ekki komin á neitt endabúnt. Nei. Og hugsaði hvað í rauninni endamaður að hugsa Að því að ég held að margir í nútímanum sjái vegferð mannkynsins fyrir sér sem svona einhvers konar tröppugang og við séum alltaf færast einhvern veginn í einhvers skilningi nær og nær ljósin og sannleikanum. En ég lít frekar á þetta sem bara einhvers konar bylgjurhreyfingu. Mm-hmm.
Og við Hamilton fórum til Delphi fyrir ári síðan. Já. Delphi í Grikklandi. Og ég hef náttúrulega í öllu því sem ég hef verið að lesa, þá út frá því sem að þú varst að nefna áðan Sölvi, þá sagði Sókrates, allt nám er upprifun. Hann sagði þetta fyrir 2400 árum. Allt nám er upprifun. Við vitum, og við erum búin að læra þetta allt áður. Þetta var eitt af því sem hann sagði og hérna, annað sem hann sagði að og ég man ég var að ræða með mömmu, hún var og lánu banalegan þegar ég var tvítugur og þá var ég að lesa Sókrates og ég man ég var að segja við hann að Sókrates segir að það sé svo frelsandi að losna úr líkamann, hann kvíðir ekki döðanum að því að þá bara losnar andin úr þessu hylki og eitt af því sem að mér fannst og ég haldi aðurleiti áfram að tala Delphi að það alveg ljóst svo ég tengi líka sama við það sem þú ert tala Sölvi að það nokkuð ljóst að í Delphi það sem að véfréttin satt í mörg hundru ár ég held að það hafi verið jafnvel í þúsund ár sem að musteri í Delphi var starfandi og þarna kom fólk úr öllum hér um Grikklands og um langan veg til að fá skilaboð frá véfréttinni en ég segi það nokkuð ljóst að hún var ekki bara að drekka kaffi sko. Ég myndi halda að hún hafi verið á hugvíkjandi efnum sko. Bara hún hafi verið tengd við allt og ekkert skilur bara miðlað því sem kom til hennar og við fórum inn á það sem að Delphi var þetta var stórt musteri og hérna þarna hefur eitthvað sko átt sér stað sem að þetta hefur verið ég náttúrulega á engin orð til að lýsa því hvað þetta hefur verið en eitthvað þetta var á öruglega til á mjög háu plani þó nútíma menn segja já þetta var eitt spillingabæli og þetta var bara fjárplóstar sem er sko til að láta fólk borga og koma og svona en ég meina þetta hefur aldrei getað þrifist í þúsund ári ef að það hefði ekki verið neitt annað það var augljóst að véfréttin hefur verið mjög vel tengt upplifir þú Hrafnhildur að sko þú veist að því manni finnst það í gangi einhvers konar andleg vakning mm-hmm. og það talandi faraldur ég held að sé faraldur andlegrar vakningar í gangi. Já, frábær faraldur Já, frábær faraldur. Bara smitur sem flesta Hvernig upplifir þú að þú veist, ertu sammála því og upplifir að það sé að gerast hratt? Já hægar heldur en ég hefði óskar en vissulega hratt bara eins og þetta fyrir 10 árum þegar við byrjuðum með hugafrelsi og léti alltaf fólk rétt upp hönd sem að vissi eitthvað hugleiðslu og það voru kannski 2 í 100 manna sal núna eru miklu fleiri sem að hafa hugleitt eða vita eitthvað hugleiðslu þannig að það vissulega breyting faraldurinn ég veit ekki af hverju það bara komin eitthvað tíma mörk í alheims orkunni það bara núna tíminn Nú þurfa þessar breytingar að eiga sér stað, eins og þú sagðir aðan, því að hérna, við erum bara að verða svolítið svona í ómiklu ráða og ómikil streytu og allt það. En er þetta sko það, af því að við erum að tala myrkri á ljósið, er þetta ekki bara þannig að fólk, það svo mikið myrkur í heiminum, það svo mikil ílska og við sjáum að hellast yfir okkur svo mikið af fréttum alls konar hræðilega hluti, ja. Erum við ekki bara komið, finnum við ekki þrá innra með okkur að snúa út úr myrkrun inn í ljósi. Já, ég held að þetta sé samt ekki vitundar vakning sem slík. Þetta Nei. Er bara, þetta er afl guðs að eiga sér stað. Það Já. Er bara, það þrýstingu þaðan. Já. Hann er innanfrá, hann er ekki utanfrá. Já. Þannig Já. Að við erum bara einhvern veginn að opnast meira og mér finnst bara eins og okkar vegferð núna í vor, mjögst hulutnar vera minka. Í öllu, við sjáum spillingu betur, það ekkert enn allt komið upp á yfirborðið, það ekkert vera fela neitt lengur, Nei. Þannig að það þetta sem að eiga sér stað og ég trúi það sé guðlegu máttur að verki, hvað sem fólk vill kalla sem guð, því að orði guð er gildislaðið og allt það, en þetta þessi orka, þessi kraftur sem að heldur öllu saman og það bara núna komið að því að við fáum að vita meira í rauninni. Og það sem hefur hjálpað mér mest og því að ég mjög ákveðin kona og Arnar veit allt það mm-hmm. og stjórnsum og svona, hefur alltaf verið í þannig bara krafti að ég þurfti svolítið að gefast upp fyrir sjálfur mér. Ég þurfti svolítið að segja við mig bara okkur verði þinn vilji. Mm-hmm. Ég farvegur, ég ætla ekki að vera fyrir. Ég ætla bara að leifa þessar orka streyma og því sem ég þarf að segja, ég ætla bara að leifa því að koma.
Og það held ég það sem að fólk þarf að hérna að horfast í augu við, að vera ekki að stoppa sig af. Og því við erum alltaf í bara handbrens og báðum og bara nei, ég ætla ekki að leifa mér að vera það sem ég á að vera. Einmitt. Og ég held að það sé að gerast meira, að bara handbremsunar eru að losna og við erum bara að leifa okkur að vera í meira flæði. Við erum ekki að verða líka því maður upplifa að við erum að koma úr tímabilið sem er búið að vera ákveðið trúleysi. Mm-hmm. Svona, þú veist að landið svo Íslandi búið að vera mikið hérna, já, bara trúleysi og þá mm-hmm. þurfum við að finna akkerið í ykkur öðru. En maður upplifir eins og að sé að verða svolítið bylgja núna í innáttina, sko. Já. Hérna, og þetta með að það alls konar spádómar úr alls konar trúabröðum og fá frá stórum fígúrum í gegnum mannkynsöguna sem benda til þess að við séum á spádómstímum mér er svo gaman að skoða trúabröð út því að ég skynja trúabröð í rauninni svolítið eins og reglíf að það er hvert hérna, línan í reglífinni að þannig að játni, það er rauninni leið hverrar trúabröða fyrir sig en við erum öll að stefna því saman og það er að nálgast guð hvaða leið sem hver og einn kýsa að fara og þessna eigum við að bera virðingu fyrir öllum þessum leiðum en láta það ekki flækjast fyrir okkur og sko fyrir mér trú og trúabröð bara gjör ólíkt ég get stundað eitthvað ákveðna leið eitthvað trúabröð eða eitthvað sem að hentar mér til að komast að markinu en trúin í mínum huga bara ákveðin vissa Þú veist, alveg eins og ég veit að ég á foreldra, þá veit ég að Guð til. Og því ég hef fundið það, ég hef upplið það. Ég trúi því ekki, ég bara veit það. Einmitt. Og ég get ekki útskýrt það öðruvísi. Þú veist. Hvernig upplifið þú það, Arnar? Þú sagði mig, þegar vorum spjalla saman í símann, sko, sagðir, sko, hérna, við höfum ekki nema örstultan tíma hjá jörðinni og þá alltaf spurning, sko, ætlum við að vera menn eða ég man ekki hvort það mís eða eða hugleysingar eða eitthvað, þá svo sko maður upplifir einhver sem til í að fara inn í svona ef við köllum það bardaga þá verður að vera búin að finna einhvers konar hugrekki innra með þeir sem kemur kannski frá því að það eitthvað æðra að streymi gegnum þig Já, ég sammála ég hérna ég lít bara svona á þetta og ég veit ekki held að hafi að því ég var að tala á þannum að mamma dó þegar ég hann mjög ungur það breytti held ég dálítið svona mínu viðhorf ég áttaði mig á því bara 19-20 ára að þessi jarðvist svona stutt og afmörkuð og maður þarf að nýta þetta spretlöp eins og hægt og sem sagt gefa það sem maður á í þetta og það þýðir kannski það að maður getur ekki leift sér að láta óttan taka yfir í lífinu. Og en ég sammálaði líka með þetta að þá þarf maður auðvitað líka að vera í ákveðnu svona trausti á að það sé eitthvað sem að grípur og hérna allir þeir, ég held að það sé bara þannig, ef maður myndi skoða bara mannkynsöguna og þú skoðar bara hvernig í rauninni, fólk í rauninni veru tekur stórkostlegar áhættur fyrir fólki sitt eða þjóðina sína eða fjölskylduna Það alltaf út af því að þau eru í raunin að fórna sér fyrir eitthvað aðra og það ótrúlegt að skoða mannkynsöguna hvað við sjáum mörg dæmi það, hvað maðurinn raunin ótrúlega merkileg vera og ég held að dýrin reyndar gera þetta líka að þau verja ungviði sitt en til dæmis bara þegar kjarnorku verið fóraðna í Japan eftir flóðbylgjuna, fullt af mannum sem voru tilbúnir að fara inn og slökka á opnunum bara og örugglega sem sagt, þeir gerðu það fyrir landið sitt og fjölskyldurna sínar og alltaf þessi fórtfísi og hvort að við köllum það hugrekki eða hetjuskap eða hvað við köllum þetta að hvað er það sem að knýr gefur fólki kraft til að gera þetta láta skjóta sér út í geimin eða veist, fara fáliðaðir á móti stórum her hvað er það hvert sækir fólk þetta þennan kraft sem þú þarft að hafa. Mm. Hugsið ykkur bara frelsistríð, það sem að fólk fórnaði sér fyrir það að fá að vera frjálsundan þrældómi eða einhverjum yfir kúrum eða hvað það er. Já, kannski er það þessi vissa að það tekur eitthvað við. Já, mögulega. Já,
eða kannski bara fíldyrska, ég veit ekki, eitthvað allt annað. Já, til, nei, það er sko, nei, grikkirnir sögðu sko, dygðin, því þeir eru alltaf uppteknir af dygðinni, dygðin er meðalhófum milli tveggja lasta, það er að segja að fíldyrska er löstur og bara veður áfram bara og getur tortinn sjálfur og öðrum og hérna, fíldyrska og hugleysi er hinn hliðin á þessu, sko, það er líka löstur. Hugrekki hugleysi er hérna megin, fíldiskan og hugrekki er það sem í miðjunni. Mm-hmm. Það dygðin, það er vegur mm-hmm. dygðarinnar, sko. Mm-hmm. Það ekki? Já. Já. Hvernig, sko, ef við færum okkur aðeins aftur úr andlaheitunum yfir í Já. Þess að mér að spurja án með skoðanakannaninnar. Já. Sko, nú eru þið búin að fara landi og þau upplifu vendarlega. Hvernig er að sjá skoðanakannanir og vilja vera hærri? Sko, ég upplifði þetta fyrst svolítið eins og bara ég var að vakna hérna og þetta það fyrsta sem ég sá einhvern veginn, hérna, þá fastnar eins og ég væri bara undir rosalegri einhvern veginn, það væri bara svona eins og farg sem væri að leggjast ón á mig, sem ég gæti ekki hreyft mig. En Ramildur nú búin að hjálpa mig mikið í gegnum þetta og ég skynja það að meðal, sko, venjulegra vinnandi Íslendinga hef ég hafað mín sjóna með mjög mikinn stuðning og ég hef bara eftir að hafa farið allt landið, hitt allt þetta fólk, þá get ég ekki sagt að ég telji þessar kannanir gefa raunsæja mynda því sem raunverulega blasið við mér og síðan hitt að sem ég hef sagt að það alveg blasið við í þessum könnunum að 50% af svarendum að taka enga afstöðu og 50% örglega þeim sem að segjast eru búin að taka afstöðu núna eiga eftir að skipta skoðun því að það var margt eftir að breytast og við erum eftir að kynnast sem frambjóðandi betur við verðum þreytt á sumum og suma sjáum við nýju ljósi suma sjáum við eru heil og að tala út frá hjartanu á meðan aðrir eru í einhvers konar leikriti og ég hef trú á því að það er enn mjög mikið eftir að gerast og hérna Svo auðvitað bara er það annað sem að ég í sjálfu sér á eftir að hugsanlega kynna mér einhvern tímann sko þegar við erum að bjóða mér sem forsetaframbjóðanda að kaupa sko könnun. Einmitt. Sko geti þá bara spurning, ég hef ekki keypt mér könnun ennþá og alltaf ég vil ekki að gera það. En bara gæti ég mögulega haft áhrif á hverjir eru það sem svara, hvernig eru spurningarna settar fram. Ég ætla einmitt sko að spurja og kannski spurja því þá líka Hrafnildur að því, þú veist, ég er alltaf að fara lengur og lengra þangað, ég hef unnið við fjölmiðla og ég vil trúa því að þetta sé bara upp til hópa og nánast undantekningalaust gott fólk sem er að gera sitt besta. Mm. En ég er alltaf að fara lengur og lengri í það að leifa mér að efast allt saman. Já. Hvað á maður að fara langt í samsæriskenninga átt einmitt til dæmis eins og með það? Maður hefur tekið í sem gefnu skoðanakönnun er bara eitthvað sem unnið eftir fullkomin aðferðafræði og þetta rétt en sem svo samt einhvern veginn bara hvernig þetta matreitt í fjölmiðlum, hvernig það einhvern veginn alltaf settar myndir að þessum þrem efstu, hvernig það raun og veru verið að reyna að móta skoðanir fólks, mm-hmm. að það eru bara einhverjir þrír sem þeir eiga að kjósa. Mm-hmm. Ég sé þetta svolítið sem svona furðulegan leik. Sko. Já, þetta er mikill skóli og að halda fókus, bara hvert ert að stefna, það það sem að hann að tala Ég náttúrulega markþjálfi, þannig ég veit alveg hvernig að hérna, þjálfa einstaklingi að sjá takmarkið og nota alltaf jákvæðni og gleði og kappara til þess að ná, sko, að sjá þetta fyrir sér. Mm-hmm. Og svo erum við þetta líka, við erum alltaf að berjast við hennar samanburð mín við aðra og samfélagsmiðlarnir eru alltaf að íta undir það og við vonum út að tala það á þessari ringferð, það gekk ótrúlega vel og virkilega gaman að hitta allt þetta fólk og svona, hefði við ekki farið á samfélagsmiðlana eða fjölmiðlana og séð hvaða stað þetta þú veist, það dróa alltaf einhvern veginn okkur tilbaka en að fyrstu vikuna, hvað þetta var sem að fyrstu kannanirna komu og bara þetta ekki það sem við erum að upplifa skilur, samanburðin var ekki svo skakkur þannig að það er eitt lærdómur sem við dróum af þessu og svo bara þetta, horfa alltaf á hvert ég að fara hvert ég að stefna, burt sér frá hvað gerist á leiðinni og því að það er lærdómur í því
og við vitum ekki fyrir en eftir á af hverju lærdómurinn svona skilurðu þannig að það, ég veit ekki þetta væri einhver möguleiki og væri rétt að hafa ekki skoðanakannanir sko í sömu löndum eru skoðanakannanir bannaðar í ákveðin tíma fyrir kosningar og eitt sem ég langaði bara að segja vegna þess að það var einhver sem benti mér á að maður getur sem sagt boðið sjálfum sér upp á að taka þátt í skoðanakönnu þannig að ég fór inn á prósent og hakaði við eitthvað, ég til ég að taka þátt í skoðanakönnu og komast í eitthvað pott 50.000 krónar pott og þetta fekk ég þá bara könnun sendt í posti daginn eftir og þá kom Einmitt. Bara hvernig viltu fá sem fórst þetta Ég var aldrei boðið þátt þannig að þáttaka, heyrðu, ég fór líka nóg gallup með rafrænum skilríkjum til þess að aðtókast ég væri rauðmert og því að það og sagt, þú lentir í úrtaki. Ég fór daginn í gegnum rafræn skilríki inn á Gallup og ég horfði bara að síma mér bara, þetta ekki tilvili. þetta skrítið. Þetta nefnilega skrítið, þannig að það allt í lagi að efast margt. En ég er svo góð í mér að ég vil trúa því að það fólk sem að vinna þarna sé heiðalegt og allt það, en það samt einhver vill að þetta í gangi. Og ég veit ekki akkur maður þarf að upplifa þetta. En eitthvað lærdómur í þessu og ég trúi því að það sé Íslendingar velji þann forseta sem að við viljum að leiði förina og kjósi þá þann sem að hæfastur í embætti, burt sér frá kyni eða útliti eða hverju bara hvaða einstaklingur tekkar í þessi box sem við þurfum að hafa sem forseta. Mm-hmm. Hvernig sér þú þetta með skoðanakannanum? Ég sko ég segi eins og þú, maður í svona, eftir því sem árið liða fer maður að efast margt sem að maður pældi ekki í áður og ég hef áttað mig á því að þetta rosaleg skoðana mótun í gangi og ég raun og veru bara eins og við séð á síðari árum þessi snýra heimsmálunum og þessum heimsfaraldri og fleiri sko það var verið alltaf að þetta eins og það sé verið alltaf að móta hvað má segja hvert ætlum að stýra hegðun fólks og svona ég velti bara fyrir mér hverjir eru það sem hafa líka bara tíma til að vera svara svona spurningalistum ég meina, varst þú ekki að segja mér að þegar þú fórst inn á að þú þurft að svara einhverjum tugum spurninga Já, ég gafst bara upp Þú gafst upp á mér Ég hafði ekki tíma, ég var bara að vera í bara 7 mínútur og þá var ég búið með 20% af listanum Ég bara, sko, ég get ekki Sú vegferð í gegnum þess að skoðanakannana sko, þegar verið er að svara svona mörgum spurningum þá er ímyndaði mér kannski er þetta rangt, þetta með öllum fyrirvara en ég ímynda mér að sá sem býr til skemað sé að kortleggja svarandan svolítið. Mm-hmm. Það allavega væri hægt kannski á grundvelli svona margra svara. Og svo spyr maður sig hvernig síðan unnið úr þeim, sem sagt, úr því sem kemur út úr því, hvernig raðar svarandunum, hvaða hópum þessari spurningu beint að og síðan hérna þetta með að hverjir hafa bara hreinlega tíma til að vera standi í þessu. Það finnst mér vera stóra spurningi því að ég hef ekki annan tíma Mér langar til að prófa þetta sem þú varst að tala með sko, hvað sagður, þú skráðir þig já. Hjá hvað? Fyrst prósent eða prósentu Færðu þú hann á heimasíðan og bara skráðir og svo gallup já. Og þá aftur ferðu inn til þess að skráðir já. Og skráðir þá að þú Nei, ég var bara aðtóa hvort ég væri eitthvað bannmert eða rauðmert út því að ég var að furða með að ég væri aldrei hringt í mig það ekki búið að hringi í mig 15 ár og ég fekk símtal sama dag í báðum tilvikum Nei, prósent sendi mér í tölvupósti bara sama dag já. Og okay, gallu hringdi sama þannig dag þannig að ég velta fyrir mér ef ég færi núna bara þegar við erum búið með þá þú myndir skrá mig inn, þá fær ég bara inn á síðuna hjá þeim já. Og fer ég gegnum Ísland.is eða hvernig Já, allavega hjá Gallup. Ég man ekki prósent einhvers og þá bara ertu að skráði þá að það megi hringi þig inn á prósent eða Já, eða senda þig könnun að þú væri til í að vera í einhverum potti já. Og fær möguleika á einhverum Já, og það sko að því að ég lærði sálfræði í háskólanum og þar var kennd aðferðafræði. Mm-hmm. Og ef að þetta rétt þá stangast þetta bara á við Já. Rétta aðferðafræði við að gera skoðanakannanir af því að já. Í raun og veru á þetta vera algjör slembi úrtak sko. Já. Þannig að ég ætla að prófa að gera þetta núna eftir þáttinn og ef ég fæ allt í einu hringing í kvöld eða póst frá þá
þá finnst mér að það sé eitthvað sem eigi að gera fréttum sko. Já. Já. Það þarf að koma þín í umræðuna því það skrítið sko. Já. Já. Því að svo er hægt að geta þessi fyrirtæki sett upp þannig sem sagt úrtakið sem sagt þessi aldur og svo þú veist kyn og eitthvað svona og búseta en í rauninni þetta ekki slemt úrtak því þetta bara þeir sem hafa gefið sig fram við þitt fyrirtæki jafnvel. Og hafa lýst yfir vilja til að vera með í þessu. Ég meina stór hluti Íslendinga væntanlega rauðmerktur og bara kemur ekki nálægt þessu. Ég það bara alveg eins og skoðanakannanir sem inn á dv.is eða mannlífið eða eitthvað sem bara hver og einn fer og hag, þær mynd aldrei vera að tekna marktakar aðferðafræðilega. En í raun og veru, þetta ekkit langt frá því, sko, ef að þetta raun? Akkurat. Nei, nei, Já. Svo höfum við tekið eftir að sumar þessar kannanir eru þannig að þú getur farið í símanum og tölvun og hjá frænkuðinni og eitthvað, að þá getur þú kosið aftur og aftur. Já, og svo eru það lifandi marga daga, sko, og þú getur kosið aftur og aftur, sko. Þannig að það eru menn gallar, sko. Já. Var, það var einhver staðar sá ég eitthvað skjá sko, það var sem að einhver var að fullir að einhver af þessum könnunum Já. Sem þó ekki aðferðafræðilega marktak en hjá einum af þessum vefmiðlum, hvort Já. Það var mannlíf Já. Að þar hafi niðurstaðan bent til að þú væri mjög hár sko, einni mínúti áður en að kannan lokaði Já. En svo hefur verið okkur alltaf niðurstaða Já, einmitt, ég sá þetta líka og þá hafi mannlíf sko, tekið því sem svo að það hefði einhver hópur fólks verið að keyra mig eitthvað hátt í þessu, ég veit ekki um þetta en ég... Það var allan ekki frá okkur komið. En ég er að segja, svo aðrir sem segja við mig til dæmis, hann hafi tekið skjáskot að djöfaf könnun, þar sem að eitt frambjóðandi var alltaf var á fleigi ferð, sko, hann með skjáskot með bara 5 minútna millibili, það bara rúast eins, sko, atkvæð eftir miðnætti, að þarna... Ég veit ekki, þetta ekki bara eitthvað svona samkvæmisleikur hjá fólki út í bæ og svo líka hitt, ég fór, eitt félagi minn var að þessa mann, þetta mannlýstæmi, segir við mig, sko, ef að menn ætla svindla í svona könnunum og tróða sínum manni hátt, þá verða þeir samt að gera þetta, sagðis að þannig að þetta sé ekki augljóst og ef að menn fara að gera þetta augljóst, Ja, það er engin svo vitlaust að hann raunverulega fara að gera þetta með augljósum hætti og skafa sinn frambjóðanda. Þannig að hann sagði, þú veist, það geti alveg eins verið að í þessu tilviki að menn hafa hreinlega verið reyna að eyðileggja könnunina til að taka þið niður. Já, já. En ég meina, ég heyri... Maður fannst þetta spurningamerki við allt. Já, það er ekki út af fyrir sig bara Sölvi, bara heilbrigt að setja einmitt spurningamerki við allt. Og það ekki Jú. Eitt af því sem við myndum bara vilja kenna börnunum okkar að sko ekki gleypa allt bara hrátt sem að aðrir eru að rétta þér. Og þarna finnst mér talandi um þetta hugtak sem hefur mikið verið í umræðinu upplýsing á óreiða. Já. Og hún mest notuð af, svo ég sletti enn og aftur, mainstream fjölmiðlunum. Já. En mér finnst þeir ekki lítið eigin barm með sína eigin upplýsing á óreiðu. Það til dæmis svo þegar að títnefndur Joe Rogan tekur ívermektin þegar hann fæk COVID. Já. CNN fer beint í að tala um hann að taka ormalið fyrir hesta, hann að taka ormalið fyrir hesta, hann að taka ormalið fyrir hesta. Já. Og það þarna læknir sem mjög flottu kall sem þarna og hann að taka undir þetta. Svo fer hann í viðtal hjá Joe Rogan og Joe Rogan saumar bara að honum og segir, heyrðu, gaur, þú veist betur sko. Þú veist að það búið að gefa þetta lif til mannfólks Já. Í miljörðum skamta í Já. Ára tugi. Já. Og hann endar á það þegar að búið hrekjan vel út í hotna já, viðurkennir það og þá segir hann til áhauður setningur segir, finnst ykkur skrítið að fólk sé síðan að efast það sem þau eru að segja Rússland og Úkraínu eða Ísrael og Palestínu já. Eða ljúið svona blákalt þetta að því þið vit betur já. Þannig að þegar það vera að tala með einhvern veginn það ekkert skrítið að maður sé byrjað að efast allt já. Þegar að fyrst, ég lærði blaðamennsku og vann í fjölmiðlum og ég vil trúða að þetta hafi verið alltaf öðruvísi sko. En það var mögulega öðruvísi en ég veit að samt að á 9. áratugnum var prógram í gangi í Bandaríkjunum sem að var sem sagt, undir formerkjunum minni mig We Teach You How To Think þetta var ekki opinbert prógram sko, þetta var rekið þannig að sko, sjónvarpið var svona að móta sjónvarsþættir og annað notaði til að móta svolítið svona viðhorf almennings og auðvitað þarna starfandi leynuþjónustur og svona alls konar batterí á vegum stjórnvalda þar eins og annars staðar sem að auðvitað, ég meina við þurfum ekki að ímynda okkur annað en það sé verið að reyna að svona móta hegðun almennings. Við vitum að allræðis ríki gera það og kínverji sem að ég heyrði þetta sagt daginn að kínverji segir við Vesturlandabúa að ég sé að þú eru alltaf að horfa á kvöldfréttir.
Já, finnst þér að skrítið? Já, ég meni Kína, við horfum við aldrei á þetta nefnir sem við píntileg sem þannig að við vitum að þetta er áróður. Þið horfir og þið vitið ekki að þetta er áróður. Þannig að sko, auðvitað, þú getur ímyndaðir í milljóna samfélögum eins og bara, tökum bara, mér sé að bandaríkja, sem 350 milljónir að það þarf að vera auðvitað eitthvað lím í þessu. Svo við stjórnum veld vilja náttúrulega að það sé svona sæmilegt sko, sæmileg ró eins og hægt yfir samfélaginu og það hangi saman og hvar mörkin síðan liggja milli þess að svona treysta innviði og upplýsa fólk yfir í það að vera hreinlega að vera farin að þú veist, falla fyrir þeirri freistingar reyna að stýra fólki með áróri og stuldum skilabóðum það ég get ekki fullir neitt það en ég sé að freistingin lítur alltaf að vera hendi hjá öllum stjórnvöldum Núna, þú talar... og Íslendingar mega í raunin ekki ímynda sér að fyrir ekki að, að við séum að, að þetta sé ekki til staðar fyrir ekki að bara alveg sammála, Já, alveg sammála. Því, að því ég ætla að segja þetta sem Rafnildur var að tala máðan með að fullurnar væru svona einhvern veginn ef ég voru það bara þannig að leiktjöldin eru aðeins að falla og sannleikurinn að kom þá að verða svo augljóst ég meni, Það sem einu sinni var svakaleg samsæriskenning morðið á John F. Kennedy, Já. Ég held í dag sé algjörlega orðið meginströmm sjónamið að þetta var ekki eins og okkur var sagt að var, bara alls ekki. Ef við horfum á hérna, innrás bandaríkjaninn í Írak eftir 11. september, ég meina, það erfitt að finna mannesk í dag sem að myndi segja, já, þetta var allt sem var mjög réttlætanlegt, ég meina, ef að 11. september var eins og okkur er sagt að sé, sem að ég reyndar að leifa mér efa stórlegum, ef það var þannig, þá hafði Osama bin Laden ekkert með Írak að gera Nei, og Írak hafði ekkert með þessa árás að gera og hvað var að vera ráðast inn í Írak Já. Og nú eiginlega allir sammálum þetta var bara algjör kjaftaði en allir Já. Fjölmiðlar í heimi Já. Og okkur var sagt hérna af íslensku stjórnvöldum að við eftum að sjálfsögðu að styðja innrás og þá sem var það auðvelt að sjá út úr baksýn í speglinum en þetta ekki bara enn að gerast Jú, örglega. Alla dag. Alla dag. Ég sé það þannig, sko. Já, já. Og þá kveikir maður á mig talandi um þetta bara farin í insights, það sem ég gerði oft með COVID, af því lokari gerði mín í háskólanum var viðhorf og hvort og hvernig sé þetta breyta viðhorfum fólks. Mm. Og litteratúrin bendir til þess að það sé bara mjög erfitt. Mm. Og þú breytir viðhorfum fólks ekki með því að segja þeim þau að skipta um skoðun. Þá herðast þau bara í sinni skoðun. Já. Þannig að sem ég gerði oft þegar ég var að tala COVID, bara, það eina sem ég get sagt við er að ef þú ferð inn á við og jafnvel mitt, ferð og labbar út í náttúru eða hugleiðir aðeins og ferð aðeins inn á við og spyrð sjálfa þig, Er eitthvað skakkt við þetta? Já. Ég veit að svara mitt er já, sko. Já, já. Eina sem ég ætla að segja við, bara tekkaðu bara á þessu og sjáðu hvað gerist. Já. Því ég ekki með eitthvað stórt samsari eða einhverja sögu, en ég veit bara að það eitthvað skakkt við þetta. Já. Allt í innsæðinu mínu segja mig það. Og við þurfum að treysta þessari innri rödd. Treysta innsæðin okkar. En við erum bara í nútíma samfélaginu búin að slíta okkur svolítið frá þessari visku sem við erum með. Þannig að þegar við erum komin þanga, bara já, ég ætla að treysta þessu, ég ætla að fylgja þessu, ég ætla að þora að fylgja þessu. En þá hljótu við að verða örlítið betra samfélag. En þá verður samt sko í raunin, þá stóru einstaklingu sem ekki gott að stjórna. Nei. Þar birtist sko, þar koma sprungurnar í þetta sko, að fólk sem á þessum stað. Já, en ef allir hugsa svona... Já. Inn í þennan dýfsta kjarna að þá þarf ekki þetta stjórn okkur þá erum við bara góð og við liggum við valhoppum og syngjum allan daginn þannig að þá það bara allt í lagi já, það engin ógn við það skilji út fyrir grunnin erum við rosalega góð öll sem er algjörlega, en þetta sem Arnar að segja ég upplýði það, hugsaði mitt svo mikið af hverju ætti meðalmanneskja þú ferð sko, fyrst ferðu skilýringar frá foreldrum þínum sem já. Voru búnar að fá sínar skilýringar, svo ferðin í menntakerfið og að leikskólu, svo bara er það skilir þig og svo ferðin á vinnustað meðalmanneskja hefur ekkit endilega prófað einhvern tíðan að standa á móti straumnum og vera sjálfstæð þannig að það var ekkit óeðlilegt eins og í COVID já. Það væri mjög óæðileg krafa að þú ættir allt í einu hoppi að vera á móti þegar það eru svona sterk öflum að þetta bara hinn eina rétta skoðun. Sko. En þessin svo dýrmætt að hjálpa börnum, bara alveg frá grunni að hugsa sjálfstætt og vera
þau sjálf. Og þess vegna þurfum að byrja hjá leikskólabörnum. En svo faraði eins og Sölvi segir inn í þessa maskínu sem eru rauninni. Já, þess vegna þurfum að hjálpa kennaranum að... Já, veist, þá verða þeir líka þóra að standa með sér. Sko. Allir í hugrekki sjálfum. En ekki að vera skilir það börnin og segja þeim að hlýða og vera með kennaraprikið. Nei, það löngu hægt. Já, ég veit það. Það var myndlíking, en ég að segja, þetta er eins og að lenda samt fyrir fólk í svolítið skrústykki. Svo ertu komin á nú veist að inn á stóra vinnusta það sem allir eru að líka slíða sko. Já, en sko við viljum náttúrulega breyta vonandi og þá breytingin þarf að koma þú veist frá börnunum í rauninni og þess vegna ég með svo mikla hennar ánægja að kenna börnum, það erfar að kenna gömlu fólki að sitja og allt það eins og gömlu hundi. Að hérna að byrja börnunum að hlúa þeim og þú veist kenna þeim sem eru að sinna börnunum hvort sem það eru foreldrarnir eða kennararnir aðferir til þess að leyfa þessum börnum að vera algjörlega þau sjálf og sjá styrkleikana þeirra og því að við erum öll með ólíka styrkleika og þannig byggjum við hennar jákvæða sjálfsmynd og við förum að verða bara betri einstaklingar og ég vil bæta við þetta að Það er eitthvað svo fallegt við það ef að við hlustum á þessa innri rödd og fylgjum leiðbeiningu hennar. Og þá segi ég stjórnvöld sko, já en við verðum að fá að stjórna, svo erfitt að stjórna fólki sem svona. Að Lao Tse eða Lao Tzu sem skrifaði bókinn ferlið og dygðina sem að var nú hérna áður bókinum vegin hét hún. Mm. Og þá haldi á Laxness þýddana. Þá segir hann, besta stjórnin er svo sem að í rauninni þarf ekki að stjórna fólki. Mm-hmm. Kanski... Þetta er sko skrifa fyrir 2400 árum. Bara að stjórnvöld er hann að segja, best bara látið bara fólki í friði, eins mjög bara á hægtir. Og hann er allir að tala sko að hlutinu verða þá fljóta, sem sagt, það er sveianleikin er betri heldur en stífnin. Og hérna og í rauninni bara að fólk læri bara að sleppa höndunum það það sem að ég hef í rauninni verið að svona í andófi gegn á síðari árum það þessi viðleitni stjórnvalda til þess að vera að þrengja svona mikið að okkur bara eitt dæmi ef ég má taka algjörlur annari átt frá því sem Hrafnildur að segja bara veruleikin sem við búum orðið í þar sem stjórnvöld er alltaf að koma lengra og lengra nær okkur og hafa eftirlit með þú veist ferðum okkar það bara alls, bíllinn okkar allstaðar skráður og símtölunum okkar og greiðslukortunum og hérna tölupóstunum okkar og það allt bara og svo nú nýjasta dæmi það sjómaður einhverstað staddur út á hérna einhverjum fyrirði á Íslandi og það tveir menn búnir að keyra frá Reykjavík senda dróna á loft yfir smábátinnast til að fylgjast með því hvort hann hendi einhverjum fiski út í sjó og sjá að það 10 fiska sem hann hendi í sjóin og hann fær sekt og hann fær 8 blaðsina skýrslu og eitthvað, þú veist, bara skiljið, þetta er orðin svo mikið sko, eftirlitsríki og við þurfum að þú veist, einhvern veginn þurfum við að og það er það sko kerfið er alltaf að verða svona, það er alltaf að verða harðari vírar og harðari spangir í þessu öllu og þetta þenu sig yfir lengra og lengra að ég líti á þessar forsetakosningar sem svona möguleika til að fara svona veita kerfinu sko viðnám því að eins og ég hef sagt áður að þá skiptir greinlega engu máli hverja við erum að kjósa hérna að það er þróun heldur alltaf áfram hærri skattar, meira eftirlit veist, fleiri skýrslur og vottor, við erum fáum með leyfi fyrir öllu mögulu, að sko, einhverstaðan þarf þessi rödd að fá að koma, sko, viðnámsröddin, þú veist, láti okkur í friði, leyfa okkur eigin lífi, leyfa okkur að mynda okkur eigin skoðanir, leyfa okkur að efast það sem þeir að segja, leyfa okkur að velja hverju við viljum trúa og hverju ekki. Við þurfum ekki þetta ofríki, skilur, og þú veist, þetta væri dýrmætt ef við gætum Ég bara þetta. Algjörlega sammála þessu sko. Hvað myndirðu segja sko, við erum að nálgast 2 tímana hérna sko. Uh-huh. Hvað myndirðu segja í lokin bara hérna Hrafnildur að því Arnar nú búin að fá að selja sig sko. Akkur ætti fólk að kjósa hann og ykkur. Já, ég held að sé bara gott að hugsa eins og hann var að enda að sko forsetinn er fyrst og fremst þjótt fólksins. Rödd fólksins í landinu og það er mikilvægasta hlutverk forsetans að þjóna fólkin í landinu og öllu fólki, þú veist, þeim sem að
eiga mest bátt og líka þeim sem eru ríkastir. Við þurfum að halda utanum alla á Íslandi, skilur. Mm-hmm. Út því að við erum fjölskylda. Og þá má bara horfa á forsetan sem einhvers konar landföður eða landmóður, þú veist. Þannig að ég held að það sé svona megin hlutverkið og við þurfum að hugsa þetta þannig. Og sérstaklega, ég svona pínu áhyggjur af því að næstu ár verði ekkit auðveld. Það bara heimsmyndin þannig. Það eru stríð og það alls konar ógnir í náttúrunni og við hljótum að vilja hafa fólk í stafni sem að hefur þá allavega möguleika á að virkilega halda utanum Íslendinga. Og ég veit ekki alveg akkur við erum komin á svo vegferð en við treystum okkur í þetta. Og ég ætla bara að trúa því að þú veist, það sé einhver æðri máttur sem getur hjálpa okkur í því. Þú veist, ég fæ bara hjarslátt á truflanu við hugsunna ef eitthvað svakalegt gerist að þarf virkilega sterkt fólk við stýrið og til þess að halda Íslendingu saman. Og ég held að, hérna, og ég veit það, að Arnar flottur í því og við saman. Og það einhver ástæði fyrir því við fórum bæði í sálgæslu á sínu tíma, þannig að við erum með menntun í þessu líka. Og hérna, og allt sem að við höfum einhvern veginn lært á lífsleiðinu, og þetta bara rosalegt verkfæri fyrir okkur. Og ég vona bara að þjóðin fatti hvað hægt að hérna velja. Gekkið. Mm. Frábært að fá okkur í heimsum. Takk fyrir að byggja okkur. Takk, frábært líka að vera hérna.